Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм дыууын ӕстӕм июлы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл йӕ куыст райдайдзӕн нӕ бӕстӕйы ӕппӕты стырдӕр хакатон «Цифровой прорыв», зӕгъгӕ. Сӕ тыхтӕ дзы бафӕлвардзысты IT-специалисттӕ, дизайнертӕ, нымӕцон экономикӕйы разамонджытӕ. Конкурс райдыдта ӕртыккӕгӕм апрелы. Йӕ сӕйраг хӕс у нымӕцон къабазы ӕвзонг дӕсныты раиртасын. Архайынмӕ йӕм курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 65 000 адӕймагӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Дзӕуджыхъӕуы 37 регионалон центр фыццаг къӕпхӕнты сӕрты ӕнтыстджынӕй чи ахызт, уыдон дихгонд ӕрцӕудзысты къордтыл. Алы къорды ӕртӕ фондз адӕймаджы сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты. 36 сахаты цы марафон цӕудзӕн, уым. Конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Марафоны руаджы ӕвзонг специалисттӕн фадат уыдзӕн хи куыстуат байгом кӕнынӕн ӕмӕ куыст ссарынӕн. Уӕлахиздзаутӕм ма фӕкӕсдзысты ӕхцайы дӕр.